This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe phaidi vibes song haino lamsa nung ani YouTube channel tini haino hai reaction khainai Chinta Shankar songni video no, video ni mung wngkha Balance Time De Pho. Hwnkhe chwng tini o video no reaction khainai. So o video no ang tini reaction khainai, norok plan khe paithak jora nai wngdi, jodi entertain wngna muchung khe, so ang se kok saliya video no cheng lai siwano, ang bo tabuk reaction khainani cheng sinai. Thik na ble. Tu oyo jaga. Tep oro thanglai ni ka. Ai waisa ma thang ya. O Valentine ni bagwi mane phai tongo bwskango, yamoni bagwi na oyo rogo thanglainani. Norok ang sai mankha na Valentine ni bagwi tamo tamo. Hwnkhe amoni bagwi bobo ready wng tongo hai da. Oro thanglainai. Khwna do, hwnkhe khwna ang call khai honai khe omo tas ko sari digi rogo. Hani ne ang sama jaga. Oyo go. Hai chwla kaham ba. Hai buya bwrwi rok gana. Rang nang hai ko. Samung gana. Chwla. Tai bai ko sa ta ro ko. Chwla tei bwrwi rok mano liya je. Chini mangni tei balance nai de rok maro sok paliya. Chinta Shankar songni team wngkha khe mani single team ta. Balance nai de rok sok paliya du zero. Hai bule hai. Ang nui ko balance nai de ta khai. Chwla hai ni haya rang saba kwrwi khe mwtai bo rosma di sa khe saba. Khwna ang call khaini sari. Chwla tei kwbalo kwrwi khe de. Tong hai khe de ma thang sina. Nwng ready khe siklai khe de. Bathar, bathar. Buile balance time de, hin bule khwna nai bule. Ang bo khwna balance time de ta bali. Valentine's Day, ma khe pala ni be. Ani kaisa idea tong. Ma khani ba? Dara Shankar kaisa idea tongmani sakhe jebo mungsa mungsa kanle khailai nai. So kisa funny wngnai ang saiman tongkha chini Da Shankar ni kisa norok dialogue tei boni acting rok norok kaham khe saiman khna bwswk funny. So naisong teisa tabuk. Ma khani ba? Chwng to bwrwi bo kwrwi, chwla bo haya ba. Kaisa plan khainai. Ani oro idea tongo. Tamba. Tamo tam seng kamu. O, ti to khainai rok hai khe phaikha. Wah. Oh my, bika sanlaio. O da pencil langkamo, da pencil langkamo. Bani mwsama kani kwa. Jeba no soi soi TikTok rok mwsalaima hai nwng to. Pa, pa. Oh my God. Obo miya agwi, o mane miya je kok sai tongnai thwi tongmani rok se wngna. Ang je ma tongmani, tamjani no ang bo saimaya kudo. Bono disturb khainai rok se wngna. Dari nok borok rok tongbai. Nok borok rok tongbai. O doyang kisa yong phaigra di. Masuk rana. O yong kisa yang phataro phaigra di kisa kok salani khe. Omo se chwng. Yong omo se o khwna balance nai je ba. Ani mungwi chanda khang phaima si. Balance ta. Ni balance. O mayo, ang khe khwna chwng khwna hinwi tongo. O je oi o thangwi nai thwi tong khwna hinwi, aborok disturb khai khwna hinwi. Ani bo negative think ma wng bisi ba. Ai borok mane khwna chwng ya Valentine ni din phai ko. Rang khangna phalio hai khe se. Rang kwrwi bwla o, tabuk sa ang sai mano. Ani kisa negative think. Oi. Balance nai de. Balance nai de ni bangwi ta. Nwng bujiya phang khana mano. Balance sara ang bujiya ka. Omo se yong. Gonotontro no sokomolwi chini rajtontro no teisa kiphilwi tobani Bosomoti ha ama no chwng lajak sogwi bahai khe Bosomoti ha ama no kwchang kwchang khe suk santi khe tongrwani luku kuthumung suri laimani panda ka. Yong je nwng sukmani rohor jadi. Mane mairung pha chole nai, mairung khe mairung, 20 tika khe 20 tika, 10 tika khe 10 tika. Hingke ba 100 suk suk sinai ka, mairung rohor ya khe rang rohor sinai. Do ja kong khe ba tei jage. Da Shankar ni reaction papa. Onek khushi di. Wah, wah. Wah. Le, de, ang sukjamani, sukja. Yong, ni pa kam, de, sukman, yong kung gran ki, yong. Ni, ka kreng, ke ma tong le ka. Sadin lota ma la yo. Hore bol, hore. Ba, tabuk khe mwsajaknai se naio. O bui haino DJ mwsama hai rok. O mayo. Pa, pa, pa. Nok borok tongbai. Nok borok tongbai. Yang kisa, yang nok si hang lagi ya. Mang lai ba. Nai, chwng o khwna Valentine's Day ba chanda khang tama khaima se. Tama Valentine's Day. Omo si nai o nwng. Aw, chini kon nana songni joma, nama songni joma Valentine rok tang borok tang bui sina no. Siya phang khana, tabuk chini gonotontro no sokomolwi, chini rajtontro no kiphilwi tobani, Bosomoti ha ama no suk santi kwchang khe tongrwani, khwna luku kuthumung panda wngnai chini oro, khichari rok pasa haibai di ta, hingke chwng suri laimung panda wngnai ta, hingke chwng chanda khanglaijak, je chukmani nwng rohormani ta, mairung pha rohor kiba rohor ka rang pha, poisa khe poisa chwng je nwng rohormani najana. Mairung no kisa ma rohor sinai ka, rang. Ang doda ma, mo ta ekau kore. Rang kisa kham kana. Aba mairung phalma ble. Phalma ko, mairung morong ma. Klinai ko. Tin sano ko chalai ni ka. Nang thong nya. Mang sunan de. Doda ka hambai nai kunugra he. Ore bol, ore. Boro 5 tika ma bo. Happy Valentine's Day. Nang mang kwbang na na. Ay, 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 ay. Omo. Omo di. Tok ha. Tok ya, bo khana lai. Mai ro sana ni bangkhe. Mairung hai, mairung, mairung alda. Mairung ba, indo phalo sini ko. Omo di. Tok no bazar khaikha ne. Wah, wah. Gite, omo biar be. Wah. Are ako, are tu kaisa nang sina. Sing borok bang yang ba. Kasu ro biar no. Babu. Ang tak video to pai kha. Norok malainai next video o. Norok bahai wngjak o video. Chinta sangkha chwng video bahai wngjak norok comment khaisa di. Ang to onek funny wngjak. Ang bo bahai ma khaisa nai chinta sangkha rai tabuk Valentine o. So, tini bagwi aswkno norok video no play pai nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Jodi norok video naijak wngkha ang oboni o video ni link ang description o rino, norok full video thang kaham khe nai mannai. So, ang aswk kok salia, norok bai malai phinai next video o, jodi no kebo subscribe khaijak kong subscribe khai di, bell icon click khaina olo share khaina ta pok di. Tini bagwi aswkno, love you guys, tata.